Photo. Side, side, side. Khulumkha takhuk bukhuksong, kha khlai jotono kaham no tongna hwnwi. Tini chwng phaimani to aswk basic update to kwrwi, tabuk chwng onek din wngkha Bangalore Tiprasani theke kono update bo phailiya ba kono chwng update bo rwnani kwrwi wngni bagwi chwng rwliya. Belai no hambai chini Tiprasa rokno je Bangalore o tongnai rokno aswk problem rogo kwlaiyawi jani jani problem no solve khlai lai tongwi tonglaimani bagwi. Tabuk ang sanai muchungmani khe swkango je chini Tripura ni CEM bai Deputy CEM tei MDC khoroksa phai chwng bai malai phaimani yagulo kwbangma tei baki lukurok chajakya wngkha ba kok saholaikha, tamni hinkhe borok uansukha si chwng kebono announce khlaiyawi chwng simi malaikha hinwi uansugwi borok chajakya wngwi message rok khlaikha, borok message khlaikha je norok simi bahai khe malai yakarwi norok simi bahai malai rohorwi rw hwnwi borok kok tisakha. Haiphano ang clear sai rwna muchungo takhuk bukhuksong je Bangalore tongnai Tiprasa rokno. Naidi chwng to malai laikha, a dino to ekdom urgently ba kunu notice sarano chwng malai laikha. Chini sir CEM bai Deputy CEM chwng bo time kwrwini bisingo phano chwng bai malainani hwnwi hothat khe malainani phaikha. Aboni bagwi chwng kebono announcement bo khlai manliya. Moreover, a dino watwi bo kwbangmani bagwi chwng kunu thik khe bo organize khlai manliya. So lama kwnaro se haino malai laiwi borok bo tok salai photo rok bujagwi rohorwi rwsio. Chwng next planning to chini tongo je kaisa organize khlaiwi kaham khe borok bo jesphano MDC ba any member from ADC phaikha hinkhe chwng kaisa hall rok phano book khlaiwi prior at least 2 to 3 days before chwng inform khlaiwi tongnai jotono no location rok rinai. Omo hai khe chwng uansugwi tonglaikha taki chwng gathering khlai manani tei chini Tiprasa rok bai Tiprasa rok malai manani ba chwng bumtwi khe organize khlaiwi amtwi khe malai mano. Aborokni bagwi chwng announcement khlainai datino. Jeswk chwng date mano, jephuru chwng date mano phainani borokni yangni bororok phainani phuru, aphuru chwng update khlai rwano. So, naisingwi tongdi takhuk bukhuk norok, kha ta koi baidi, o dino malai maliya hwnwi. Amsuk bo possible ya, borokni bagwi bo jotono malainani, kaisa watwi bo din ni bagwi. Chwng aswk thik khe kunu khlai maliya, chwng nije bo late khe sogwijak, tei saka. Tobo hwnkhe belai no hambai ma rio borokno chwng bai watwi somoyo tei borokni busy schedule o phano chwng malaina phaikha. Kun jaga malai maliya chwng kunu room o bo malaiya, kunu hall o bo malaiya, chwng borok bai jat lama kinaro malai simi si just 10 minutes ni bisi, 10 minutes ni bagwi chwng malaikha. Lama kinaro malaiwi chwng kok rok salai borok thang paikha. Tei waisa hambai ma rio chini sir CEM and chini deputy sir CEM Animesh Debbarma and Purna Chandra Jamatia and also one more MDC. Borok to somoi phai malai phaimani bagwi belai no hambai ma rio borokno. Borok Bangalore meeting phai tini phano kisa somoi tikhlai chwng bai malai langkha. So aswkno bisi ya takhuk bukhuk norok tongdi kaham khe tongbaidi jotono je Bangalore tongnai rok. Tamo problem, je nijini problem khud solve khlainani try khlaidi. Wngsukliya hwnkhe bo chwngno saudi, chwng je mansak chwng khlainai chini yangtwi. Chini Bangalore Tiprasa team always no tongo chini Tiprasa rokni bagwi. Je Bangalore tongnai rokni bagwi chwng jotono je mansak chwng jotono khlainai. So aswkno jotono no khulumkha tei hambai tei waisa. Photo. Side, side, side.